Hermano Riquelme, amigo, padre. Gracias, mire. Mira que estamos acá con su amigo, Amancio. Fíjese, al fin una comida vitamínica. Basta de queso, basta de- Así que fíjese, con cervecita. También agradecemos también al amigo Efraín, por supuesto. Bueno, estaremos saboreando ahora como vida de periodista, flaco. ¿Eh? Como lo merecemos. Así que bueno, saludos a todos, a toda la audiencia también, a todos los muchachos de Tierra de Periodistas. Y bueno, gracias por todo.